Iche Tombia, Haujikanse, Lekai Khudingda, Nisa Chaba, Mayam na chatle haine. Angang manada yanba sanagasu Thatli. Adunane, Angang singse, Numit Jap Yumba Matamda, Koi Chen Dana, Lambi Suruptaga, Sanahanganuko. Hoini Memsa, Angang Singsune, Sahi Parikya Loibagi, Sutinina, Larikase, Pauyadri. Sanabadane, Sak Isinga, Chani Kangmanate, Nong Hek Ngan Badagi, Toki Doini, Adugane, Quick Owo Mukona Deba Adubu Memsa Nisha Zariba Imunduki, Mama Mapado, Makoisu, Waramganiko, Masagi Kanbada Aduni Iche Tombia, Isa Mapokpada, Sergakai, Isa Mapokpada, Nuruktatai Hangerisi. Nisado, Saningai Letrabanina, Migi Poche su Huranba, Asidagi Hendokdana, Angangi Manada Yanba Sana Pauba, Thatli Basini Iche. Isa Nupigi Manase, Sanagasi, Loina Lokla Sira, Kangde Iche. Memsa, Masamdo, Aduna, Manado Hekumu, Nupi Masani Nane, Magi Sanado, Heklok Topi Basisu, Nungaite. Numitsu Tasile Enea. Ngasi nungdanggidi kari insang thongdore aisu angang khaina lampakta sanaribado kauba chatludoini Iche Tombia sidagi hangamse si oina hekta thomjilage ado aisu angang khai kauba chatoini punna thokminarase Thoibi Tumbung Lengbi, adudi amangbi na sanarse. Adudi kanana mangdoiba. Tumbung nang mang tare, ngarang nang mang kalu salidudi. Sanarase, adudi sanarase. Lembi, nang kana chelo, nang tumbung na phangdore chelo Lembi. Isa nikali ni. Matam yora male ai sidi to samtang caption di ya roi special na leitaba pot na leitaba ne as kamai to ning sis dia adagi lekai gi sanari ba angang mayam sidagi manadi yali ba sana si amtang thatladi ngasi no ni di chana ni sha ai lommaga tanjam tang gengage Thoibia, Tambo, Laone na Koiba, Ayuk Chak Tokpadagi, Sanaba Toki Baduna, Haujik Paba, Hanzalaktene, Nakung Nakutkado, Hambige, Nin Tamta Matam Goibane, Kai Banaloide, Ninakoiba. Au Ima, Lage Lendia, Nangsu, Tombungalak Minarone, Numita Sala ise Nakoibu Udrabro. Lao, yumda jangasiko. Hoi ma, lae. Thoibia, nang pamulao sida. Imane nakung nakuto sing hamdok pige. Adugane Graceland ga taisinsi. Au ima, ado ima, kung da kutta Graceland taibado, adudo yamna thuppeba. Ado Aidi Gislian Teba Taleva Ima. Hai, Thoibia, Nakutna Sadu, Kai Baginine. Nungan Badagi, Numita Pauba, Pekalo Haidana, Adam Sanaragalere, Adugini Kairito, Aduirabadi, Gracelando, Taibataba. Pamu, Nakung Hamasi. Tamboa, Lao, Nang Shune, Nakung Nakuto, Hamdo Pirage. Aduluiragane, Idogi Manakta, Mayeragalayu. Imane Nakoyanida Wahagadabaleko Isusa lao idogane maiti asila idona ne mangraga se lauraga thamma bani Ido, aidina antagi mangra achobado, adoina chake. Chao sidale se Ido Nangdi Dagada na hena aso bumangra piba ay hidi kada
se isu thoi bi su ne idong na sida thami se Thambawa thoibiya ima nakhoida wa khara haige ko kai wa no ima adubura hojik se lekai khudingda nisha chaba mi yamna chatle hai aduna ne nakhoi numit chap yungba matamda ne lampakta lambi sorokta mi leitaba mafamda chatlaga sanaganu ko angangi manada yanba sanaga se thatle haine nakhoi ne sanarabasu yumgi sumangda sanaune as ima adudi yamna kijaiye angangi managi sanadu thatladi I thoidro thoktoini ne aduna ni ne imana nakhoibu chathokanu hairise nakhoibu kijadro ima idi kibide aidi pakhang phare hero ne angang phab da laga aina phutattoine ibunga nang ne hek ngang thorak pasima isu sa namana hai se mun to na koi hayeng da gi ne mapan tho sana ba ya de ko sana gi harasu sumang achau ba ma lai ri se sida sana ga da ba ado idho lembi ga tombunga di kawraga sanamina ge ko hoi hoi kauraga ne hek sana mino pekha loi ke basu guira atagi pekha su haidok to ba kitang ngara mani aidiam pakat libo thoibia nangdi pakatra aigi pakate aidi ne ren chalakani bo ado dada nangdi kai subject nungai tage pekhada adura maths to ain ilamida chummanam am khangde adudi nangdi failure di kamai tawdeba adune imana phudara rana pakhaline adubura lai khoirammo ba he lai ibungo aibu paikha fail ohenbi ganu na lai khoirammo ba adoidine lai na dum pass ta holadabani dada lembiga tumbunga se lae thambo noidi lampak to silayamde aduna noi yumdoina laine tumbung adubura khurmana ngana ne khambra laikai sidane sana thatpa mi pattaba mayam lai hai aduna ne lampak ta sana gano na haibadagi sumangdoina sana ramine lembia noigi imana di nangonda haidro haye thoibi akhoi imana sune lambakta sanaganu aduga ne lambi mi yamna chattaba mafamda su chatkanu hai adugi lambakta noi leibra na yengba tholakpane bako noi leramdaba sidane akhoi tombunga ne aiga ne nuide laisi ado ngasidi noi sumangdoina sanarase hoi lembi sanarase kaino masidi lampak se ihang hangina angang amtasu sana ba tholuktene aina somda ngasidi angang amadagi sana ji thatlage na laaga ngarangsu kachikitani kapiba do sudadana nungai ba mamon khangti kanagi mungdano ne aina huran ma changdosiba isanena tawrisinane mi phatta ma hek poksindana laikai mayamgi miwa tabam haibado oirebani aise isa phattaba sawba ngai iwa phattaba siba ngai haibado hek thoi mapadu sune nisha saraga hek sikiba mapado khoktan hek lokshalawi aibu kadaida chalamgodoino khangdene isa nupadu bo ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ
Thoibiya, Thambawa, ngasidine ima luhongba ama chatkadauri. Sese, nabani ne horen nungdin asapot chaninga kandane sananaba ima paisa pige. Se. Adubune yam lapna chatlaga asapot ka leiba yaba nate ko. Aikhoigi thongan mayada leiriba ima chawbigi potphamse asidagi leiraga jawko yam lapna chathokpa yade. Ohoi ima, adu ima nang horen halakpada kabuk pura uko. Kabuk to yam chaninge ba. Ado ima, aigidne plauga alu chop koina poro. Hoi hoi, porake. Ima na hairibase nakhoi ngoksanaba yade ko, koicha chatpa yade ko. Hoi ima. Thoibi, tu akhoi mana ne asapo chaona paisa piraiba. Ado moigi abuk tharu hoigi pofamda chatlaga singju charusi. Adu lembia akhoi mana ne lapna chatlaga asapo leiraga chagano hairiba. Aduna ne imana chaini. Ima dinga saina chakhrdubu khangju khangwe. Aidi singju yam chaninge. Nangdi chaning do Thoibiya. Dada, aisu chaninge ba. Ado imana horen phuradi. Ima to horen haidok ta galoi kaino. Singju chawra sing sidi. Thoibiya, singju chawra se aisu singju yam chaninge ba ngasidi. Ado singju do morok yam saningam chikoren. Aidi morok yam chawa ngamdeba. 이슈사 그이는 강너리 두봐 가다이도 싱수 잡아 줬더이노 아바 톡보야 되고 마탐제 얌나 팟대바 Ido, abuk tharogi pofamda chatlagane akhoi singju charuge tawba. Adugine yam lapna chatloye singju hek chaba loibaga halakeba. 어두 더러기 뽑혀모두 라피 하이버니네 노이보아 노이나 탄다 쳤빼야로이 아시덕이네 나마복득이 아짜꼬라 말레이라고 있는 쳐 Thoibiya, kena kha phauto gane. Tumina chinga se. Aduga chawr singju do. Hoi dada, chalase adudi idhauda khanghandabida tumini imungda changase. Kai no ni lisiba. Thi wer male. Nap thi tukchi. Dada, tu asigine napis dane na khongdo ke chaloba. Taithokro, thi ne manam namthi nang ai nak ta changakano. Namthi kuchai. Yare he Thoibi, nang amu haijele. Thamba, taitho na khongdo. Aduga ne prak chelaga ne singju do charase. angang mani dilaine tawere ngasidi maning thangba piktak toba ngang ase pharaga mana sekta thatlai ngasidi Chilembia, singju sabam do yoga da ba kya watlige yam sange khoina la ise hore mu mana khangadi soidina phurani ye. Thoibiya, yaudore chenchat chatlase thuna yauna ba. Ai khong sisu ba. Thi do kangsan ga male. Manam na manam thi ba. Tai thok su chatte. Sidi angam phabadune. Thoibi lembi nosi phutala chila khomyam changdana. Pudachi masangase pudachi mamai daga ne kapsalo. Masih egi tinet pa compaction kapsalagi. Sidegi angang mani shina phuur siba tare ayamta chaloge hey matumunao angang sanaga thapya bajante Dada, Chilembi chingre haujiki angang phaba nupado.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯜꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯗꯗꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ